Thutha wa kuheo mweke wa kwaria uria huthirite ndagika 25 kwiiturura maria mari ngoro yake, riera ria gucakaya nirihanite tariamba guthira na riera rioteti riomba riera-ini. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua akiambururukira batoni ya President William Ruto uria wambiriirie ni mubunge wa Gikuyu Kimani Ichung'wa uria ritwa riake rigwetetwo ni Gachagua ndagika ya 6 thutha wake kwambiriria kwaria, akira President William Ruto ni umwe wa aria mamuikitie iria, akiuga ni muthigani na mwendia ruriri. Hao vijana yako rais, nilikuambia kabla hatujakosana kabisa, nikakwambia hao vijana utembea na hawa watakuweka kwa shimo. Hawa akina Ichung'wa nilikuambia wataweka kwa shimo. Mimi nilikushauri rais, nikakwambia hawa watu ya mlima hawapendi usaliti. You chose to listen to Kimani Ichung'wa. Sasa hii jamii imekukataa. Thutha wa gutigirira mwena ucio ni wahia na wahinya, agarurite mwena uyu ungi na ndumiriri yake kuri Ichung'wa egi icera riake Kikuyu, icera riria rionekete kururumura icoka cia ucindani gatagati ga atongoria yeri. Tafadhali rais, umwambie Kimani Ichung'wa tunaenda Kikuyu Saturday. Amepanga wakora kupiga watu, kuchoma manyumba, kuharibu biashara. Mwambie Kimani Ichung'wa wa uchoto umepitwa na wakati. Kuma Gikuyu, Gachagua tutwarite o nginyagia Tharaka kuria uria wikarire giturwa kiria aikarire kwa ihinda ria miaka 2 na mweri umwe. Kithure Kindiki akihana te kumuthomithia unduire na miikarire ya Mugikuyu igi ugai. Umefanya makosa huko Tharaka kuongea mambo ya by election kama Kiaraho hajazikwa. Hiyo ni kinyume na desturi ya jamii yetu ya Mlima Kenya. Agithie gutiriha, Gachagua ndagite ndumiriri kuri speaker wa bunge Moses Wetangula akimuria tigane nake kaimana amundari wa afici o yothe ya muingi, akiuga koretwa kiagarara hakuhi mawatho mothe ma gatiba ya bururi. Na riu ri speaker oyo ri ni wakiri na ndarumagira watho na ni akwenda akirumirira watho katiguo. Akiinikireria, Gachagua nionekete gutetera president wa kana Uhuru Kenyatta kumana na mbukirira cia uteti na o ringi ahe Ichung'wa ndumiriri yake ya muthia. Wewe Kimani Ichung'wa, wacha kutukana Uhuru Kenyatta, hapana erika yako, na tunaomba Uhuru apewe heshima yake. Nitwaiguithania. Ngeri Fotere Inooro TV, jitagwo Jenga wa Waboi.